Mawubi Yona, spread the word. Hallelujah. Mama sorry, put what I say. Lord, class or the fair for Jesus. Sorry. Let's see a bumpy. Yes, one a musim. Yes, yet I was sing. Opie wahi. So I can you Besukone wakaseni. I'm not to say a best dear. Well, Pepam Kafon, yet they put to swear to any. When Opie wakatable your crawahi. That can you only a city for me now. When the below man bar. The dow by you waiting. Where I want now. Waiting, one a mus. Yet I was sing. Amen. Amen. Wayaka sending no enyuhi. The best you do what in me in Peho. Yone epiani. Oba wabuninsa. Ke yone efobi. Any oba wawuba. Kayo fobi blema. Se oba ewuba titinu. Wala kusubine apio hale. Ya wamamre wase yamanu. Ne ke yo epiani blema. Na se oba ebuninsa titimre monsunu. Wanga kusumine apio ha. Onso ye wa mamre wose ye yamanu. Nyama kusumine echoni lu. Sa mamre ye juma sa. Ke astabele Kristo iba. Ekopi se Yesu Kristo aba. Ne iba bu ha wo. Awa be wa maye. Ne ewo ehekasi afole. Ode ne ho abo afore maye. Kone wa he ne echo. Se ne ba ye ho bete. Kone kusumine no ekochoni hu. Se ne ba ya sa mamre anye juma bium. Mone no ni fu ngene o. Ene de dodo bebre wo ho. Kayo fobi. Asoba ewuba aloyo ebeani yo na asoba buninsa ke honi amo ayi oye dwane ma wona wo munde sole chungene akeyem asoro bi wo ayemfa nko ke okeya amade oku se wodi kwa ye bayi wepie aga o echowe esande wo hunyanti ye lo hengene amana ohi bebe wo wo se ye be ma wetina alo ekomene obe sole chuma ba kula mu wo asoro danu bo nansi ho hedresa fu ngene o edresa bebre wo ho ke onge jema hedresa kaseyo na se wo suansa edresa na ne ope ya ni yo na se wo bu nsa abe ya no ba ni chumi o mo ma wo to mo ko ejuma no tela ifunge tela bebre wo ho ne ka mo yo ope ya ni yo wo ba wo bu nsa abe ya ne o ba ni chumi ma wo bebe ejuma no bi ke soli chuhia bi ene asori dem bi lo mlado ngebre ba mlai eti hotiti no ngembo se ebio awo mo se niti so se Yesu ebe no mi asu Yesu Kristo ni mre nsu yi mra no be mra we eni obium lo ka yokofo enti oba bi wuba e chomo bi wati dida e ya ka Yesu echu ehemu esa na Yesu Kristo wati ne ho dida ka yokope ani yo so ba bi ebu ninsa e cho ne ho tse muko be ehi fonso bia efim bia ni ne ho ka Yesu chu ehemu esa na Yesu Kristo abeti ne lo ni ro ba na wa kasi yo ade we na ye ba be sua lo wa ka say third Moses enti ye sua wo third Moses 12:1 hallelujah amen Bible can ni when can third Moses 12:1-6 so you know mommy okay yi I to coming for me say oba ho ti e wa wo ati mra ne ya wa Israel bi o meka bu Moses no ji no mo ne mra Awurade ehye Israel for na Moses sunie kaya ko mo ha na e fa bi numu so ba bi fa ye funa so gu ba be ma e be cho ali gbepa go ne ho enti edanson ka ba ne e be cho e ke ekuninio sandel ese wa mra ne ho enti so bu ni sanso ka bi numu ye li gbepa no se akola ne dida wo twina apole e wo se ye twa no
Losio. Ono etinu. Binyo hebecho eke asili gbinyimi eten. O mame ne ho enti ekosis eda edonsia eninsia. Se loko hemacho. Ansa na ne ho betinu. Beno mechuo. Emre mu nyina no. Ekota no ko ne ga konklon he. Mane so bibia mu ehute ho. Na eko ya he konklon ho. Mane nko bebi nso ekron. Hallelujah. Amen. Nena deji na woni. Ne ye kan ye ni. Loka yo fo. It is oba bi wuba. Ehechowi. Ne hunte. Ka pe ya ni. Obu ni nsa. Ehechowi. Ne hunte. Ete no ko ne ga kronkron. Yeso nso bibia ye kronkron ho. Ne eye sori chumo mi hu no. Want me ankwa sori dem nsusu. Eka le jo ga kronkron. Esa de ho no ye kron. Lo mlade ne awo no. Zemra ya shei. Jabio aja ma wo botumi. Sa mre no yesu nyame wontumadan mu. Se aja we ma wo ga twi mi lo. Nanso ye nyansoma Awurade wa koma mu. Lo be na aja ma wo ga botumi. Zemre kura yesu Awurade wontumadan mu. Ne mla enyo no ga di twi. Ena mra mienu eye juma. Hallelujah. Amen. Se bio ma wo echuwe ni ga botumi. Nanso se sa Awurade nye juma wontumadan mu biom. Enye ni chunge adesa etwi. Awurade eye juma woni pada sani akoma mu. Lo ko ya 1 Corinthians 3. Enti uko 1 Corinthians 3 na. 16 no. Verse 16. Ike wo ji sori mi. Ose yani asori dan no. Ni ma wo mu nga wa mi. Awurade wo mti ye mu. Lo pio ma wo emumu obaje adesa. Se Awurade ne wo abetena ni pada sani mu. Lo kayo fobi yo. Enti oba bi nya wo base. Ne yo ebe ya ni. Nanso oba bi etumi bu ni nsa. Mube. Fonso bi ane ne ho. Se bene ma wo e abotumi. Nanso emre kura Awurade ko ntumadan mu no. Na ake fomi se mwoye. Ena ye di awoti moja anko. Ne kayo pe ya ni eye. Oba bu ni nsa nso onko. Jamajamio e ba bi. Sai sum abetwem. Lo jamabio mi yo. Enti sa mre ne mu no. Bro be no ta Bible hi. Wonde wo kwan se otumi so Bible mu. Aka nge kronkron. Esa de Bible ne ho te. No fe no na ka jama wo. Ade bi a ye di sum Awurade no. Enye sore chunjio. E wa so dem o. Enye owe mi ju. Sete wo feel. Ate. Yenso. Ke o pe ya ni. Se wo bu nsa. Ke o fobi. Se wo ba. Ja apem kusumi hambu. E di se ye ya mamle e ma o. Logo ji umaya. Sore chun. Ansa na obetumi akwa sori dem. Logo mata no ko ne kronkron. Ansa na obetumi aso bibi a wote o. Ne mwo pe na ke Na pio. woja nkwa na ye di ye. Ko ke no pa ko pio. Wo de di soroku bi ya. Aida ka pobi. Anye se emusra. Eko mengene pobi lo ke pe. Bi mu wo ye emusra na wo di aye. No fe no ke pio. Ade bi a wo di aye no. E chowi. Ade ne ho nti ye. Ebe yi machuni. Entumi ye ejuma. Ka jam wo pe. Edi se moja ne nkwa. Hallelujah. Amen. Ekemini. Kaya sibe mi ne emachuko ehike gbenya. Akopi so beruru ne ho akopi. Nga mwa ne bega ehio he. Awo moja na ebu ne nti. Seke bi yo efo. Na so baba no wu ye dia. Le hebecho e ochi enyo. Ede ne ho enti na otwe mienu. Ka bo ne hebecho eke ekuniniyo. Enem se ne ho enti wo mre kura wa bu ne nsanso no. Hebecho e kaya sili gbinyimi ekpa ke ekpa. Ne ho enti akopi dansia ni nsia. Ne emachuko ehike gbenya. A obeti ne ho akopi. Kayi wa gbe ehechiko mi onya ga bi nyumulo bi yo famisi yo. So ba no ewie na ho nti anas wo baba anaba ma ho. Emo jijon ne ye je hakake. Ofa ponti an wedi na afi ba ko. Ke lahwe. Ene we bublo. Lo bele kula hwe. Anasa bublo. Kake ke ba o so fo ga pe ebo chun sinanya. Ba ko ebro sofu e wo tumadan ni abunanu. O so fo ne mo jijon ka sansamibo. Sofu ni fa ponti no ebo afore. Lo bele kula wo le ka san ya mi pa mi bo. Abo anasa bublo no nso onfa bo afore bo. O so fo ne mo ni no me ka ba ha yawe. Sofu ni fra sa nyama nyina brerade. Ne ebe kusumi ka chuko yiwo he. Na wetumi aya mamre e de ati oba ne ho. Keke o. Na enum no. Ehe macho. Ne ho beti. Hallelujah. Amen. Hebrews 10:19. Ma wo kema do ke on. Awurade se mi si wo se. Mose ebiomi. Mose ni ti su no. Mlaro nenge. Emra we ne wo ho. Lo kai wo fobi So yo. ba ne nya wo ba. Alo ebe ya ni. Anaso bu ne nsa. E chowi. Ne ho enti. Lo e ne chowi e ji Ne yo. ho enti ni ti no. E ma mo la hoe. Odi bublo. Alo tu. Anasa ponche. Na ma gbe. Ye be kon. Ne emuo. Na ni moja no. Amakama pa musu. Ye de be yipaye. Chabe sore ntumi yo. Enya sorry demo. Se sore ntumunya. Na so sorry dan na no. E ka adoge ekoya he kronkron. E wo se ya ka che se mani ko be bia ho te. Lo ka se he kronkron. Na so ra be bia ho te no. Logo ji oya pa musu. Ansa na ko akoyi muso ni na ma no. E se le jom. Na se wa ra ho no mu dida. Se apa musu na sore ntumunya. Yi muso no wa sorry dan na no. Logo ji se sore ntumunya. Ansa na ye ra sorry demo. Se pio
Nino angepeyo. Naso se se ane ye. Iwo ma se sori tun. Oba ne be wura sori dem. Ni ma ya hesi. Be kwa kontena se. Ke ya hesi ta. So kontena se wi a. Logoji ahapa musu. Ansa na ye kwa yi pa ye na ma no. Ne mwo na ke piyo. Wota na ye di ye. Hallelujah. Amen. Lord jambio mi yo. Ti samre ne mo. Go pe ya ni. Se wo bo wonsa. Ne ofobi yo. Anasa wo ba. O e chowi. Wo ente. O yeso le tun. Wa kwa sorry. Gane mla no nge oni. Sa na bla ni kan. Se ne yesu ba. Aso Yesu Kristo ba ya. Wa ya ne epi ya. Ma ye hwe ni obi e ma ye. Ekemini. Si de. Hebrews 10:19. Ye ni mime. Menua no. Kago Kristo gbenu no. Enam Yesu Kristo ni wo so no. Wa ga Hebrew fa na wa ya he konklu Ya wo pekura. ho kwan se yetimi kwa ba bia wote. Hallelujah. Amen. Kagume ne gbe no. Enam wan ne wo so. Ona keyo epe yani. Wa ho ba ebu ne nsa. Alo efobi. Anaso wo ba. Hebrews 9:22. Ke efobi alo pe yani. So bu ne nsa anase owu ba. Mwore position. Moja ne guye. Lo kama pa musu han Se le. ye be yi muso nsu dia man. Akelowe mwo. Ye dia boa ne moja. Ne pa musu. Ana yi pa ye. Gana le pe. Sa na ye ye. Lo ne Kristo ba. Yesu Kristo ba ye. Ni le hu e ma pa musu. No nsu be yi muso no. Egbo. Owu ye. Ne emwo ne Ani position. moja ne guye no. Ne ke pa musu. Ana ye dia yi muso no. Lo ape mo. Ti aye ni preko. Lo keyo pe yani Ti pio. oba so bu ne nsa sisi a. Ke desa yi. Se wo ye dresser ni o. E ma ma ya Wo ho kwan se otumi kwa ejuma. Ke tela yi. Se wo ye tela ni o. Me ma ya chu. Wo ho kwan se otumi kwa ejuma. Ebro ne e ya so le Wo chu. ho kwan se otumi kwa sorry dem. Ke edra yi Se fa. wo siesie ne ho yi. Me ma ya so le. Betumi akwa sorry. E yo nu to ni ye. Otumi di ewura na duane. E yi e pio no Otumi ye fe. bibi bia. Mo fe ne ma ta yi. Ade bi obeso mu no. Mu be yi. Efo so bi ne ho. E ka mo ko Esa posi de moja bi guye. na ga chu. Ana ya da ti sa ne ma ne ho. Hallelujah. Amen. Lo be no mi. Enti sa mre yi mu. Ke o yo fo bi. Se wo yiri ewu ba. O yo be ya Wo ni. yiri ebu ne nsa. Lo ke o be edemini. Na se wo si mu di ne nsem aduane. O ke ko ba so le chu. Wo si ma ne ma sorry. O ke e ko ba ni chu mi. Wo si ma ne ma ejuma. Tela. Se ye tela. Ke dresser. Dresser. Ne chon kan. E kire se. O ke musubo. Ubo musuo. O ke chon kan. Na wo kire se. Yesu mu. Yesu Kristo moja ni. Sina be. Efa so bia ni so. Hallelujah. Amen. Ekemini. Hebrews 9:22. Nile Papa. na mlanya. Ewo mra na no no. Mo jine ne akachu ni chuo ame. Moja ni ndia e bitu bibia ho. Neke apo mo Na se se. ye ngumo sa moja susu. Akaya ya mi pe. Ye fa boni nche. Hallelujah. Amen. Hebrew 9:28. Ega chona kan Enti se wo hu ni se. muwo na ke ba musu. Moja na e di yipa ye. Ake po no pewe. Ye fa musa nye. Ake no pa Ye pewe. fa bibia nye. Lo mlanya. Enti mra na no no. Ke yo fo So ba wo ba. ebe ya ni yo. Oku ni sa. Muwo na ke pa musu. Moja na e di yip musuo. Lo na ke tongo pa. Esi na e di aponti ni moja ye. Lo ne Kristo ba. Yesu Kristo ba ye. Eke muwo ba pa. Ode ni moja be yi. Lo piese ke Oye nyulo. ni preku pe. Kona ko peku. Ma ye nye ni bio. Lo ke jebe ne ke ya. Afrin na di ko yi. Ke yo pe ya ni. So ba po ni nsa. Ebe ne huwo ni. Owo ho kwa so ye duane. No yi. Na utimi di. Droge no ke wo sa. Wo ho kwa so oni ni da. Hallelujah. Amen. Ne no be ni mata. Ho ni na ni ho pe na utimi nso. Eja kan chapija ne engeda. Esa de nye sa no ti ni de bia. Ne ne geji no. Se ne tie no. Beba leo. Titi ni die. O ke be sa no. Wo ni enda kete ba ko so. So be hita. Utimi fa ho so nkan. Ko ke wo sa Se no. wo ni da kete so. O so emu. Esa wa bo ho fi. Sa ho sem. Kete ni so aye fi. Ke asori tun. So kwa so de mo. Sori tun sem. Asori de ni so aye fi. Eno ene eye o ni. We ti na utimi nko. Eno no ke be sa no. We ti na wo ni da. Se ke bu Kristo Aso na emu. Yesu Kristo moja nso no. Blonge he. E kwa ye bie. Ne asori. Otimi kwa sorry. O ke wo sa no. Utimi ni da. Se eno be Naso ta. ni ho pe na wo fa nsan kan. Be ne engeji do Se ni. ne tie no. Ke o ke wo si. Se wo ni da. O yo emu. Wan nya wo fi. Chapi kan mu ne ma so. Enye se fi ne be kan wo. Nge mu mu. E wo honhom no. Se mu ma so ni. Aso on fi be kan. Nge hello E ni. wo honam no. E kan mu ma pa o. Sa de moja be ta le ho. Simplement. Naso titi mo no. Bro be Wo ni ho kwan. no ke wo Se so. wo ni da. Nge saka E ke. wo kete ba ko so. Ni o ma ta he. A wo di wo sa be kan ni po. Be ne ngeji no. Se ne tie no. Lo wa be no me le o. Ye de ye nti so yi. Ido ke ke ya ni pe. Man kan so bu ni nsan. No okay no wo so. Ene ni da o. Okay ma wo saka ke Ne ni. ne be da kete ba ko so. Se obeyita. Naso ho enkan. E boy mu wo. Onye ho fi. Se nge hello ni. Naso wo honam die. Ke okay wo Se wo so. ni da.
Yelo nyamuru mawo. Unamu moja, unamu fina ubeshe. Kambo mapawo. Sada moja betale umu. Sene ote. Ite umu yasa udi umata. Seblema. Naso tete mono. Obe yimata. Uni ukwasa udi usakano. No kebe saunu yima. Uni ukwasa uni nidake tepurusu. Lo kego Kristo muwo. Namu Yesu Kristo moja nsunu. Wakere wo sakake. Afi ya nuwa mudake teba kusu. Se wate ahi. Nansi ya faya hunkangu. Yata bine amagbe. Nako pinsa mubi wiye. Bene ngejino. Seni ya tse nunu. Lo kesori nchukonge mune. Sa sori daimpi wawa enede. Na kake yani yele. Nasa yesi ya ubu winsa ya fanko. Ke yo fobi yo. Oba wuba. Chowe. Ne ho enti. Ne ma ya lejo. Obeko honu. Ye yo fo. Miri wuba. Ye yo pe yani. Miri wabu ninsa. Eko honi yo ni ma. Ani nye dwane ma mi di. Oge fo yi. Sa wodi fo. O ma yi ablo. Obetumi ato kwan. Ma ashama. Obetumi akọ ashama. Alo ya ga. Obetumi akọ nkran. Alo ya heku. Na wase wakọ bebe. Benu ma. Emre awuba no. Hoyi. Ekomiti. No kuma hedi. Usimetu ade. Aida ka ohe wache. Anye se wakoto wanche. Aida ka ohe seed bad. Se wakoto seed bad. Aida ka ohe meat pie. Na se wakoto meat pie. Ne omayi. A ubedi. Jama yi wo leo. So ba ni die. Ka pe yani. So buni nsan. Olelo. Aso wonim die. Hallelujah. Amen. Se oyi wono ko ngebi o. Aso yere na oni ni ti fie no. Leka ehoni. Onu de oye aduane. Okon yi. Usi de bi. Se pe yani. Sa wa buni nsan. Mo la he wache. Wona wakoto wache. Nga shama. E wa shama. No yi. Udi ye. Wo pe yani. Ba no we buni nsan. Ale pe yi. Na sa wa buni nsan. Oli. Mi nua woni. Kristo ba. Kristo aba. Ne wo he ye mi ke ba. Odi fa ho dia prayer. Lo sanu wa nu sisi. Na wo say ye ti ase. Ekemini. Sidai. Hebrews 9:28. Jano Kristo hu amoleke sambo sika kepe. Sanso na de Yesu Kristo nso bo amforu preko pe. Kona ekaje adesan aheya ya. Na wetimi ayi obi nipa da se ne hu bone. Hallelujah. Amen. Hebrew 10:29. Lo Kristo egbenu. Yesu Kristo ni wo nso no. Bene Kristo ba. Emra Yesu Kristo mbri ba no. Ne gbowi. Wenwu no. Mra no ngani twa. Emra we aye adwuma. Eya ka enwo poesi no. Sande ni moja anya guye. Ko ne akatu wa he. Aye de beti ye ho. Lo mra no ngani twa. Emra we aye adwuma. Lo bene Kristo gbo. Emra Yesu Kristo ba ye. Egbo ne mwo poesi. Ani moja guye mu. Apa muso ha. Ye pa ye ni ma ye dida. Lo muko bere yo. Simboni bia fi bia ni obi. Lo nyembe yi o ma he. Mo jai ma no. Na ya sori. Mo mu kwa sorry. Ai na oni am. Obetumi aye aduane ama wo. No ma yi. A wo bedi. Ne no bo. We anya wo fi. Ne ma wo moji. Ye be ma wo aye fi nie. O ma woja. Busum. Ojo yo so ya bo adwo. Afro we le cha kobo adwaman. Ojo ndo se ya bo Afro adwo. ku ne cha kobo adwaman. Onga danwe. Unum nsa. Onga woja. Unum usum busum. Onga sieku ye. Udi sieku. Onga ju. Ubokro no. Onga kunya chum. Untu edro. Onga pe. Uje ntopa. Eno bele wonu. We mu ne mane pa ho ye fi. Bele nga yino. Se ne tie no. Ekemini. Hebrews 10:29. Eke leno kone hia na nekasima ubio. O se ndi obi a wetu nan ya bonyame ba no. Ne Kristo mwone akasan somi onya kachu ehio. Yesu Kristo moja edi yansa sode no atewo ne ho no. Ebule kaya kanu kake. Bodi se ye dwuma kwa keke. Ne jehane hu. Na afi nso. Ewo mau mumimila. Asherade honhum ne bufuo. Ewo mau mumimila. Asherade honhum ne bufuo. Kama peleke. Ebeye ni den. Ani eseka agbula epewa we pejana. Anya bia wonsa enwo nya se ye twi na so tense ne tense ana. Hallelujah. Amen. Hebrews 10:18. Menino ni lika. Enna nkofo bebre enim se. Mwone ga benga yo. Moja egu oba. Yani ne pi. Wo se we bu ni nsa. Bi ne efo. Akala wawo. Nyumune eke eyo wosi. Be mo ni niri ada. Koke oyo wosi. Se wo ne wo yiri da. Nge mlanya. E wo mrana no no. O echowi. Wunti. Keje mbotu. Efra no pa. Yata gboko. Ekosi anajo. Omadu. Ube jale. Mafoni ai. Beruru nyama ho. Omansi yata gboko. Ube tena sa kopima najo. Leko e macho. Ansa na ho betse. To na mlaronge. When we mra we wo ho. Kamo nyumu. Se wo be ma wo ho. Owo gonorrhea. Ase se wo fa gonorrhea. O echowi. Ese wunti ye. Ketchu fumu. Se pompopo. Ne epan. Ase pai. O echowi. Wunti. Amapa musumo. Be yi pai ama. Lo endo mekulange. We mu nyina wom. Ne Kristo ba. Na Yesu Kristo ba. Lo wonyumu leo. Ye mema ni die. Wange yi obe check yi da. Ye check ma no mu de Se bia. wo anu leo. Ye die ni die. Wa check yi. Ye check. Wena wene nge ha. Se ne eko. Lo ni lika. Ti grofo nim se. Kristo muo. Yesu Kristo moja. Na ke so ma so mi ehiyo. Aye de so Awurade ne se so de foforo na no.
ne woji somi bi mo aye na ye ya apamofu that fufro ni manu mla emwo na keso wanya mla ye de so ya no mo na keso wanya wota ye ya ye nsoso dia ma ye no akechuwa hi ye da tew ye ho no ayicho ama ye wate lo muko be efin bia ni obi ni huli ni hili ko enim na de kure lo ni ko bu Kristo mo kan ko epo Yesu mo ta ni se ya kaloku ye kwa ne tuwelo awanye juma lo mu ne o itebese nene ayani yo check ye bu oba awobu ni nsa ne ye check ni ye ne fo bi wa ne ye awobu ba nso ye check no Bible kama do okin Bible say me ka kire wo say jama chome mo san krofo no ama bla ne tuwe betwum aso lo imo odie ko ne me ka kire wo say o le ka kaje mine kaya nyame wo say friend na di ko Kristo emwo hi Yesu Kristo mo tanti jama somi mumbo mlando apamu fufuro yi somi mumbo mlando sa apamu fufuro mrai somi mumbo mlando sa apamu fufuro dada ni mlando awurade a ni mrai echuweni wanye tume biu na yohi e wo ba da nyumuhi e wo ba ma wo ko ta mo to sa no se yi wo kudi ho ka wan ka sa wo yere ho mbubo yi fo so bia ni wo bloge no ya sorry wo ho kwa so timi kwa so ko yo nu to ni timi yi di owura ne dua no ko pipewe fi eni wo se be ye benenge yi no se le tie no mu lo mana Kristo fo no wo be mo Kristo ne eke hogba o se kwasi ada kai taye yi wo se mi yi di mi ho ka mi yere iwe yi apo mi ho fi lo hogba la ibe ti wo yi se ada de ho nya se mi di mi ho be ka mi na yere ki taye yi wo yi se ada mi di mi ho nya kana iwe yi na se ma po mi ho fi no ko ya ho sorry obi e ko memre da sorry lo so ha ho e fi ada ma memre da no ite yo yi fa ni ho ka ni ka yere ta yo yi so de ni ho ka ni yere a ike iwe yi o se ma po mi ho fi wona le se we ho se be pa me le anso emre foforo mu ni die eso ne eta eyi wo o fe so de ni yini ebeda ko ne ese eyi mu na wetumi abo ni ho fi lo le be pa me le o se da foforo ni die e wo eyi mu bo ni ho fi se holo ho na anso fi memre da na kwasi ada le se me le wo yi ono de on pe ye ni me mla ko tu we ni yi nua no mo mra bia nye dwuma te sese aka ma wo adwama e se de rade bo dwuma ebu aju wambo kro no ebu sieku wambo sekudi ebu wojami wambo bususun ebu danu wambo nsanom se ebo gbasi anso bo aware lo ke gbasi ni e chobi sa aware bi ehunti ya elebo e se won ombo sa aware lo ke wa yi mu aye be bo yi hu fi na wo cha kwasi ayi rade nye kwase o lo ko ya Hebrews 13:4 Hebrews 13:4 na e ke nya ni gbasi ni e esi cho mo aware ni hunti lo se wa na e cho mo aware ni hunti wa tabi no ya mi enya de poni ko ya 1 Corinthians o show First Corinthians 7:5 7:5 de ko chi wa yi o se ma yensi ya ho kwan aya ka ka wa yi nya chi sande se yesi ya ho kwan a agunsa maka wo wo msamba so ye hwe lo ka mbu ngeleju se efi bi wo wa ma wo ma de wo Ewurade be ka kire ne ye ma de ke nye ko ya nye be ka bia kire se ma mo fa mo ho ka mo ho se ne mu bele aso de efi ni won e se ke wa ya o se mo nko lo Kristo fonu ito Kristo ne ni mu ne ndo enne de ke e asori bi ho ba ba kwa so ka si ada e ke kita e o yo se mi de mi ho ka mi yiri a ma wo be mu yi Ewurade entie ki ya pe fast se mi kwa ya kom chiri kita e yo yi ase mi de mi ho ka mi yiri ma wo ni Ewurade entie ne imane ma wo be o fast to buji ye be me Ewurade entie o pai bo ni se ya mi pelo boni aye fonu ma wo ni e prayer Ewurade entie ni pai bo lo ko ye proverb enti wo ko o hwe proverb chapter 15 verse 15 chapter 15 chapter 15 verse 8 verse 18 e boya pelo ontie boni aye fo pai bo hallelujah amen bere ga jino se ne tie lo no ko ye Matthew it is also Matthew 19:1 19 verse 1 Yesu kion Yesu say no ni imuke cha ni amaka bo mu no nkokocho mo bi ntem gege gbasi mu ngai e just aware no afi wo die mu be afi bi ani mu Bible kam ni Hebrews 10:18. Lord heal. eno ntem Come on when he ya mi kapa me kike no. Ewurade edi nkofo bo ni free wo mu say ya Ya we mu kan asabaka je wo ya. ye say ye be yi be bo afare yi boni ni biom hallelujah amen Hebrews 10:14 Bible kam do kan Bible say me ka tell say to na ke pa mosu won e ya ponche na ye di yi pa ye ke jo ya mi yoni e yi boni lo ne Kristo ba ti Yesu Kristo ba ye ne wo e ka basia fo ade ni ho be bo afare ne ka je mosu won ade yi muso na free ye ho no e ya we ka no ko ne pe e ko ho ye so bi be ye sa di ni biom le mi ne nyenge yo cheki e de ba ni say na mu check oba mi ne nyenge yo cheki ba ni say na mu hwe oba ke e fo bi say wa wo ba e pe ya ni wo bu ni nsa e ya we ni hu e hu hia mi ne ga jino se won ne tie no ido kesi ba ka kire wo say mawo Ewurade no be ko mi ga mo se mla emre bi wo mo se ni mra ni so e hi botu o tra ntumade mu eno he ne mla ronge wenti na mra ni wo ne Kristo ba Yesu Kristo ba ye no e de o ken ba ka kire ye say botu ntumadan no awe ajam
ne ebasa no lo atwi Ewura ne bada se ne akoma mu. lo yo ne pe ya ni Oba na we bu ni nsan. yo ne fo bi Oba na wa wu ba. mo mu nge Ewurade hu nti ne mu. mo gie Hu ne nya firi ni so. mini ba kan Ade nti na be mu se. mo le sun le Hu ni do no. ne ngeri Ete ne mu. ne mo ka echo Na wu se ne hu nti. basa no yo ni Ade hwe hu so yi. bible kan ni Hebrews 10:14. Ɛna ɔtɔn kan. We kire se. Bɔka ketewa ne Kristo ŋɔ hekasa. Afɔlebɔ baako Ewurade di ne ho abɔ afɔre no. Ha ne tuo ne ma otu ahio. Ma dodo bebree Ewurade ate wɔ mo ho no. Hika fisika ya ne nene. Tena se ko si wie ye. Hallelujah. Amen. Ephesians 2:15. Bible command okay. Bible say me ka tell you. Kristo pe no. Yesu Kristo ni wo no. Mo le kwesi. Mo ta na eku ye. Achechiwa. Ye da sew ye ho. No I chop. Ma ye ho ase. Ke alele. Ko si bia. Jio ya gbe. E bia se le wie. Lo mini ba kan. Se te na be mu se. Ne Kristo pie. Ya Yesu Kristo aye no. E tehamu. Enye ma o. No e pa. Na o pe le fufuro. Oyo ede. Hwe ho so yi. Lo ko le sole mi ko ya. Wa kwa so bi. Ne angeya ni chechie. Na se ye cheki entampo. Ne keji kan yo fo bi hu. Se ye oba buba nso. Ange cheki. Ye cheki no. Jama sole yo. Da sorry no. Kabi Kristo sole. Enye Ewurade asori. Ayewe Kristo na yi. Mo di Yesu Kristo so ndi. Aye Mose mra. Mo kura mo se ni mra no. Hallelujah. Amen. Na be no man. Kata ni wa ma o. Efemini. Exodus 2:15. Kristo gbɔne eka for Yuda bi amla. Yesu Kristo wa mo da toy da ko mo mra ni. Ke akɔme ami. Enu wo mo mamra ni mu. Ne efe Yuda bi ome kamateli ome kake. Ma ye Yuda ko ni ya ko ni na ba ko. Na le ni se emi. E wo na kata ni mu. Ye ena ka hejami ba. We da hu so e ba ni. Hallelujah. Amen. Matthew 9:20. Bible come out okay. Bible say me ka tell you say. Mra No. na ke ha Juda bi o. Aye da ma Juda fo. Ne enu yo le be ya. Ah, e ti oba ku ni nsan. Ke yo le fo. Eni oba wa wu ba. Ke nyimu ne chiro. Eni be ma pompo abon. Ke nyimu ne gonori ange. Eni be ma gonule e won no. Mra no na ke ha. Mra ye da man. Ne ji Juda bi mama. Aye Yuda ko mra yi. Kristo ba ku. Yesu Kristo abe wu. Ne wo emu. Ati ni mota. Ne ke pu mra no. Da chota mna ni. Ne ko ne ye yo. Na mamre wa hu so. Ne ke pu. Da chota. Le mi na ke. And the things that we check it. Hallelujah. Amen. Munu ndo me o. And some Asisi mi ye. so we say say no ya. Jamu mu pio. This a woman in town. Ko do man ni nge. Aso no be wun ya mi chere. Hallelujah. Amen. Ekemini. Matthew 9:20. Yekone mboga benga eheji hanuma ke enyo sonwo baje Yesu tetluka. Oba ti aboja egunu e fidu mielu ni e be di Yesu Kristo efe. Kaka ne eta Yesu taadi ona. Odi Yesu ni so e kan Yesu Kristo na tadelu. Edenga yimike. Oka woni ti mu se. Ke inani ta Yesu taadi ahi. Yesu Kristo na tadelu pe. Kaka mana hewa. E je se menya wode. Yesu play. Yesu Kristo dane ne ho. Ne bene na leo. Emra ho ne no. Edelake. Oka te ni se. Diyo. Oba be. Otune no omi. Owa ko man so yem. Oye mika yemi onsamu. Didi asa wo ya. Hallelujah. Amen. 3 Moses 15:25. Kore nina yo no pie. Ni oba ya ye. Matumu gele. Betre wa se. Blema. Tete no. Ke yo pe ya ni. Sababu ni san. More bi. Moja ni gunu. Kefo. So wuba. More bi. Moja ni gunu. Dale se no ko ne pe we ya ni. Anye bia obi nso wo wa wan gunu san. Ne efo we bi hu. Na we wuba so. Se more be ni. Na so moja e gunu. Ase hiyo. Yo se ni dawie. Jama yo no me. Ya pai. Ase no kun ko. Omu so adidi e wuto. Aye so we. Omu pa so bi de mu. Bene nge no. Ele se ni. Lo kene bene Kristo ba. Dem no Yesu Kristo ba ye. Yo nge yo no emumu. Dawie ye wo ba ni wudida. Ya ni mwenyu. Ti du mienu. Ya ni ma kai. E ti du mienu. Son. E du mienu mebule. Lo edenge yimi. Yo ka woni ti mu se. Ki aka Yesu tadi o. Nya di san kan Yesu na tadi. E yo majo. Ni ha wo so bi. So na ejewe ne no ne ma ni. Protect ko ni beti o. Tamanu. Samai ni ti a. Ama stopule. Omu beti ni. Aya ka aleka. Sande omu ni mu se. Tambo me be mo. Mo ta e ku obi a. Ateno konko. Yen so da didi a wo se. Lo yo dege yi. Yo ba ni ka woni tim. Lo e aka Yesu tadi o. So Yesu Kristo na tadi ni. Lo Yesu ga konko. Yesu esi kun. Ne tadi nga konko. Tadi wo se wo se. So ni wo ne tadi. Wo ya so ba ni be so. Wo e aka yi. An so ba ni ko so. Ne ma tadi. Obe so mu. Eki engbeblo. Ensi ni nim. Aka ka engbeblo. So si ni nim a. Mama na. Akoni be hunu. Ne lenche hu. Ona ka se so. Esusu kan. Chini se. Amana. Ebe hunu. Se e a Jesu. An so akoti ni si. Ni tadi. No di ni saka. Yesu nu e. Yesu tenka. Ne eyele. Share no. Edi eke. Ka te ni se. O tule no. Mo akoma so yem. Ela ka Yesu susu kan. Sande Yesu Kristo chini se.
You are not a lake. Kota no kunu. So we start this year on so one. We are for. So what different? Let's not be. I was say you kun. Yes, you get. Yes, that tell you say. Korebi. Next to no. O tuni no. Come on, tell him. Hey, say me. This year, A child. my sister. Lo what pen on me. Yeah, the yes to sweet. Hey, say me. This year, A child. stand here. How wala. My family. Bimla. And yeah, Hallelujah. Amen. Bible can. Amos 15:25. Come on, benga yoko hebe sign. The of mother a poor body and make a camel. Bemine enine kumi biosulolo. And reply on your food in sun. Aloke ebiosu. And now that's a little bedroom. No more beka beno. That's a mother a vessel. Beside Bemeso no more ebeo. No one say a telling you now what I mean. Hallelujah. Amen. Children. So Hebrews 10:8-10. Honor. You want to know the thing. Opana what I mean. Never see. I didn't learn through you. And in the Adimia, no more than what I have. I told you. For moon see. That's what you are tired. And the one say your father was so yes to me. Yes, you do it. Yes, one can say. Oh, it's all. Won't see. Me not tired. Then I would do without No way. our family won't feel. No, you mean me. It's a million. No pity you. I did say, well, Get your money. I said that before. Oh, yes, Christos. So would the yes to say, Yani you. and so what? Who won't I know around? Care for you. So who ban so? And run. Capture from Sapon Popo. you. Also run. Get gonorrhea. Gonorrhea. On phone. You know, Yeah, only found me. okay, on what? What's wrong with you? What's wrong with you? And I walk away from my what Jamie? with some One and ye. so would deal with one new Johnny. The fearful And it's here with get pet. any time. Capun. And they are home. And on the set Christopher. Wait and then wrap person in the moon. That's the one who found it. Bible says Every verse 8. Take clear. they are different. Christo de Mauke. If I think I tell that most yes to Christ or cattle like this. Boka Nikenio. And for reborn as I did. Olawe. When you share. Sami boka mi pami bo. And for reborn for the fashion for him. Olawe hebwajom. When you swear me say. Ede no pohun. Can wait for Bohine asan. for the boy upon. Mlana asan. Rana no upon. Jehana hu. After Edeke. or can say. Mawu mi iba. I didn't near my bow. Koda mabape otomi And nani. it's never here what I did. Lawyer. And I say. Boy tuone asan For the blema. boy upon the moon. Mawu komi. I did check moon. Ne enwo Kristo no ka tona lemi. Yes, to Christ, this their name. Hallelujah. Amen. A commando can. I see me catch say. A funny. A for report. Na pa. I ye. Get to. And up on say. Na yohi. Our barrel. Get a four. So who back Get me yani. wouldn't son. Maupu. If I did him. Neke Kristo no to be. Yes, to Christ, more than I'm still. Lo Kristo no ke to Yes, yani. to Christ, they are still. E dalo de And ham. Yana said, yeah, mom. Get dem. And yeah, mom. Rembo be. And they get free. Rembo be question. And they descend and listen. No de ko sume. I got them in so. Nini ichum. Yeah, my children. No pete. That's so much. Yes mabana. Yes, to Christ, Bible. Nini mo le. Yeah, who will name Na ke pa musu. I had him so. Motum. Would they tell? Hallelujah. Amen. Hebrews 12:24. Lo you work e pe ani te So gbe. far, upon in such a man. Lo lo to e kai ni to. Or no interest and want to. Ja apa musu hale. This is a yip by any man. Kemwo. Any motor. Tell you for bi. Baba, you put a booba. Na egbenya. That's so weird. Lo lo to e kai ni to. Or no interest and want to. Ja apa musu hale. This is a yip by a man. Kemwo. Any motor. Lo ko ma to. Answer no. Lo jama lo we de musu pa ni. That one motor is fire. Lo na Yesu ba ti. Or no, yes, supposed to buy. Baby, Hallelujah. amen. Ko ni ma ye for da. And then I was so beautiful. Le o ma ye for. And the obey for. Eja kan. The sign said. Okay, o you want me o. Only way to see it. Na e pe ya ni. While you are putting in some. Ake o ke ko wotun. Yes, see, and then in that them. Ake o ke ko wo sa. Yes, see, and then in that so. O you for bi. We now back. E cho wi. You won't see it. Se o ma na nyumu ko le e yo fo. Na so be wo be ma bia ni ire wo ba. Ne ma wo bi o ne ma yi. No ba ko pa kwa na tuni so. Pe mi ne atu e yo le lu. Wa me pe e nyan si apala o ma ne ho. Ke ko li ka o so le. Anu mi sa wa ko wo fi. Lo ti mo nda ko pi. Sam na we ni o pi. Me ne no mo ne ko ya shama. And then when I was in Buka Shama, Ne o yo pe ya ni. we didn't know what good in some. Okay, e cho wi. You see, you won't see it. Lo we ka sam. It's one done in 10. Ke o ni o yi. Or yes, the animal was Wendy. Lo be no ba se lo ri o. There's no back of fruit can. Sprinter yi. Let's say a sprinter. E wo fo. But Misha for. Lo be no ke ya. It's a real coin. Yo ete anye sinya ti For to. 5 years, and a city in so. Pe ke ne e pie
Mwake manino. Akanje pa kura betena so. Kone mape fofo. Na wetimi aya nan no. Lord you wakesi. That's what ban say. Moso kaya. We dey paying for. Na mi sound. Mungu wapea. Bani buni. Eka yisito. We tena sit ni so. Benesa kaya. No chain wo bi ko e. No ya nisi. Awa ko tena se no. Yeni oyo. Ni awa ko nsi. Hallelujah. Amen. Yaro akase ni. O say yesu ade yi. Hallelujah. Amen. Bible kemi. Hebrews 12:24. Yesu no ne hale asoso mi hio. Yesu Kristo ma ye ya pa fufuro no. Engonye go. Apa fufuro. Apa no fufuro no. Yesu no ne hale asoso mi hio. Yesu o ma ye ya pa no fufuro no. Engonye nye ba ni. Nse na mo ba ye. Muone afia. Moja ya pepe. Ne suoni papa ni. Ah yesu ma pa no. Ne pe habel no. Ah ese ha be ni de no. Enenye ba ni. Nse na mo ba ye. Ona no akado. Tama mu ni aye kan. Bene Kristo bel. Na Yesu Kristo amman. How about the book of Christ? Ape ene wo de dika. Galatians 3:23-26. Bene Yesu belo. Na Yesu Kristo enya maye. Na wo lo wem wo kan musu Ah pa. edi apani mo de yi pa ye no. Ke ha yonefo. E ma oba wa wo ba. Ke yone pe ya. Eni oba wa gulu nsan. Jambi obi. Sam ne ni mu. No ne bonga ti o. Ya wa wu wo ya se mu. Ase habe. Ena ye fe no habe. Dalo yi. Oye tini ni. Lo mo edo wa. Ni mo ja sumbu. Lo jambi obi. Sam ne ni mu. Ma o check yo. E ga di e check mo ja. Lo bene Kristo ba. The Lord Yesu Kristo be wu ya. Ake emu edo ape habeli Ni mu. mo ja e sumbu se habe ni die. Lo Yesu Kristo mo edo baba. Yesu Kristo mo ja na be sumbu. Habeli ade san. Abe ye ni pada se ni. Lo bene mu opo. Ise na ni mo ja ku ye. Edo ama o. Sumbu me rade. Bene Yesu Kristo ba. Yesu Kristo ba ye. Ele mawu yi. Ono ye nyame. Lo emu ene ba pwedi. Mo ja ne be ku ye. E ba pepe E habeli. be tun se habe ni die. Lo Yesu wo. Yesu Kristo ni mo ja. E ba hambo femu no. Sa mo ja di asu. Yo mo ji o. Oya ba mo ja o. To mo ji o. Ele o join mo ja o. Habeli mo ji Ele o. habe ni mo ja o. Yesu mo ba. Yesu Kristo mo ja be kata so. Le mini no lo mo check E ni. de tensi na wo taki mo ja. Onge koto mi wa. Asa se boni je wa papi. Idio. Aka srew. Bible kemi. Galatians 3:23. Se bene Kristo na wene ebalo yo. Asa me kwa Yesu Kristo enya maye. Woso wa peka ni ne awo mechi. Yani na ya Yesu bi mo ye bi mo ti ase. Ne mlala nga wa bloso. Na no na sre ye kwan. Kika me asi mimi wa ngahlu. Ta se tre mo na ye wo. Kaya si Kristo ba. E ko pi Yesu Kristo ni bamre mu. Lo hiyo. Enu nti. Mla hewa kasi bene Kristo ba. E brandi sa ye ko pi se da Yesu Kristo ba ye. Ne wa hele yi. Aye ji su ti ye. Kone adla wa kama wa kwa. E tine se ye ni ga tin ten. So amulo na ne Kristo ba. E se confirm ra di ba ye. Ne wa hele yi yo. Aye ji su ti ye. Si mla ne hewa hu. E ye brandi ne sa ye bio. Hallelujah. Amen. Galatians chapter 3:6-14. Mahokama E ra se mi ka te o se. Bene Kristo na wele E ba. me kwa Yesu Kristo enya maye. Maro me pe kando ko Na na we kwa Yesu se bibia. an wo ko tu. Ye di ya ko tu fi ase. Lo na na. Aye wo bremu. Ata bene Kristo ba. E ko pi se Yesu Kristo ba ye. Ne kwa ba ye wa. Aye be ti ye wo. Lo ne Kristo ba. Yesu Kristo ba ye. Ne wa ye wa hi. Aye ti ye wo. Ja maro bene go pa Ye ka. mra ne chiri ye bio mo. Mene ne mo him ra no. Ye se wo puta mra yi mu. Ye o so ni. Oh, wa so ri de mu. O te la ni tu mi. Sa wo te le tuma nu. O le ya sa ni tu. We le se tuma nu. Hallelujah. Amen. Lo sa no yo ni. Se wo so be so mu su Mene yi. lo ni fu. E na bi go be play. Ahen ke yi. O mu ti ti ye. Keno chile bien. So obi e si ti sei. Eke e po ye lo ke. Na so ti wa se ni lo. Kaga ni. So na. Ne te emu na. Na so bi ni na e ko fi ma bi wo ni ben ko nso. Eke apo lo ke. O si ya se ni lo. Hen ke gbogbo so. Ti ti a gbogbo. Lo wa ni. E na ye pra. Ni ko mo ke si o. Obi mu tu se. Ki yawo. Se mi pompu. Ni ke yo pe. Na se mi joba sia. Ide lo sa. Ti ti na. Ni ko mo ke si o. Obi mu tu se. Ke i atwa ni. Se mi ko to ma die. Ni yo ne ba he ke. Ye so ba ni be so de ti kani. Abele. Ye so ja ni je ji se be ma. E no ko ka he We mu di na ye ti ti awewu. Hallelujah. Amen. Bible ke ni. Galatians 3:6-14. Mami okay. Let me see. Abu Abraham no ne pio no ne da. Ya po Abraham yo ye ni ade a esini. Eza ka ihe ma oye. Esa do je ra de tu di. Ke bi ke ye ni o. Ti di o. Na ka ya ma u. Ni ye di para de chi. Abraham ki o. Abraham si. Jo kra ke. Ya ti ni na nja. Ja na ro ne. Ya bra su no ti yo. Lo en yo pe ya ni. So ba bu ni so. Yo fo. Ba wu ba. Atachi Abraham yo sela. Ya fa ma Abraham ni ri sero. Atahe Moses e Ma bi o. o se ni na ti fu. Lo kwa pale ke je Moses ya ni. Na ye ti ya fi mo se ni sum no. Wa o Abraham ke. Ena ye fo Abraham ni ti de wu. Wa ka yo yo. Ena ye bi ko suru. E ko e kara se O 329. she Galatians 3:29. Kristo fo ni kura. Kristo fo ni na. Wa ke yi Abraham. Esta ena ye Abraham. La da he ke yi. Abraham ni ti de mu. Wa ka ya yo. Ena ye bi ko suru. Kan na Abraham ye le o. Sembra na Abraham ti ye bia. La he ke yo pe. Ti de na ye pa. Ke
Ekalo hiyo. Asenute. Nyema neleka. Munya ne huse. Ni ne hiyo mawi. Wana omunte radi sudi. Meji Abraham mina. Wamuna Abraham bisho. Mami odeto ke. Swami eka tuwose. Mawo madla eka majelio ne hiyo akpati. Eradi ne siesie ya tifona omunti disu no omunti se omuntem. Ede Abraham sande papa no ke. Okate Abraham sen patani ni se. Mawo magu ono ka magba majelio me. Eradi ne na musu asawi asinyina. Abraham he mawi. Abraham je eradi sudi. Na mawo gbale. Eradi swami beble. No swano ne hiyo yi. Obi ya odi sudi. Bone agba Abraham. Na ya tra se na esi Abraham. Da amagbale. Ka no no se be. Hallelujah. Amen. Lo ni ni yechono. Nyami sire. No fere ne man. Bibi obetie. Ma heyi. Obetie. Ka henke yemi. Tipie. Ki Christopher. Yesu Christopher. Christopher. Asanfie. Omusafwa. Ikabi mlayi. Asanyemlano. Bera cho Abraham. Sene de so Abraham. Ya ma jo. Omususani. Ekemini. Ni na suka. Wana omutu ni se. Da ayayi da bi amlano dolo ko wa hayi. Drive for mumla suka ni. Ni na suka. Wana omutu ni se. Da ayayi da bi amlano do. Edise omutu ni se ko mumla su. Loko amahe ayiwa. Ansa ni yebetuna ti wo mufano. Agbiyeme. Yatunumo. Hallelujah. Amen. Loko ade omla. Sida ko mumla. Sida suka do yeno. Dia na uti ni se disa uti su. Nemi masu suka. Dia betu ni se. Lolo ayo. Onu ni ya de be ko suru. Gemi bana. Nu mi be ba ni su. Ni ya ne gemi bana. Ye ti nu mi be ba uti ni se. Wo butu. Esa kan manu obi ake. Esa de friend cancer. Mla ichuone amanga mawu mla wo mi omi. Brother ya se no wo rabi di mla ni mu. No na maso ka ke nwelu. Yo be fun ba ko sulu. Agbiyele. Ya tunu. Yo koko ma ye mla no. So uti me di mla ni mo te mla. Aye mo te di mla ni ja o ti we. E di se 130. Ko ti we. The 130 dia. Right man na wa. De uti be nyam ko. Ya mla ni. Awo mla na. Se ka moto le kan. Anu ni na wa ni mfe. Ke je bulu ma u ja no. Se me sumu nya mi. O to ye o. O fun pen. Lo no le kan. Nya ne hu se. Ko iji. Se wa chi mu se. Mla na ka ya yo. Na me di ko suru. Ye ba na. Nu ye kan. E ke mi. Jehane. Afi. E forty banka. E da operator. Simla no ne ko yo ne ma ha amadla ka ma akwa. E nyam na no so bi be dia ma ye ti so ni obi ntem. Onyamiten. Eni onyamiten. E da kan ma no bi o sa be trinity. No ne hiyo ma o hiyo. E tera de tuti. No lo hiyo. Ah onu ti. Ne ne hiyo ma o hiyo. No tera de tuti. No lo hiyo adla ka ma akwa ti. Ah onu ti e se oni ra di se mu dia. Le fe eyi wa mi ama he. Kwa me ye be ti ni kwa. So mla ko be he mi ka ye ni. So na mi le fati di ewu. Esa ka ama ke. Esa be ye tro ese. No cha no yo mla no. Pipi ya o di mla ni tu yelu. Yimana wa na mla. Si e be nyam kwa mo na no. Tro ese. Kama ye mo se mla. Ye be ti mo se ni mla so. Atinya ho. Ebe ye nsi wu kwa ye o le no sisi. Na su ti su pepe. Ko na he yu ana mla. Na tu kwa mo na na. Lo yi mo bi e ke. Ni ka tra wu se. Ke ni ka wu se. Ke ni ma wo ka na oni. Ti se wu su me ba ti. Ya se me ma ke go. Ko pe mla o di be wu. Ko ma tun ko lo. Aso be fun bi. Ko ma tun ko lo. Be fun bi dia. Lo yo ma wu ja ni. So na mi su yi. O ya ba go fun. Ya ba ko yi. E ke mi. Wa hiyo. Yense. Kristo ba plan no ne agbiyele. Yesu Kristo be ye ni ara kunu. Kone gbemi ne ma ba wa no ngamla ya. Owu a ye be ba ye nyen sulu. Kone gbemi ne ma ba wa no ngamla ya. Mumi e be ba ye nsu wo mla na no. Eje wa ka je. Wetumi yi Yesu no. Jora a Kristo. Wa wula tumi Yesu Kristo. Lo gbemi na pe. E dumye na ya tumu no. Wa ina. Ye tumu na ye tumu ni sa no. Lo ke otumla no. So otumla na. Gbemi ne ba. Numie eneba. Lo bie ni ma ba wa no ge mra. Numie be ba Yesu o mra na no. Lo Yesu ba wo. Yesu na Yesu Kristo be fa. Na asenwole o. Ene ya bo na senjin. Hallelujah. Amen. Ko de je ko ba no. Se le be anumie no emesi Yesu bio. Ge mra ya. E wo mra na. Sa no ni Kristo tu. Se wo so be hu ya Yesu Kristo. No he le ni ye. Ah o be ti sweet. Hallelujah. Ko je no yi. O ti sweet ya. Abraham na yi. Abraham na ti for no. Romans 10:4. Romans chapter 10 verse 4. Lo muni no meni wo to mo. Se se mo ya mi trewi. Mumu ye wo mo se mo. Ke o se mo mi. Se wo da hu. Ko be sin ni. Ni awu tumi ti a. Ko man ko ka mo nu. Ba fa ni se ye sam ta se. Me ne ngi no. Ne se no lu. Lo wo Kristo lo ye. Wo ti Yesu Kristo so ti. Lo ne Kristo mo tu. Na hu ya Yesu Kristo mo da be ye. Kristo mo nge he wa mi. Yesu Kristo mo da mo anu. Ni he mo le ye. De to be pre endi mo da ni so. Se ka o he mo ye. Ti mo da ni su ti a. Ke o yawo. Se wo konfu. Lo ke yo ku. Asa oni oba shia. O ma sa. Me ni obeti na. Hallelujah. Amen. Tell you holding him. Sabaye telima. Beni le fo. Na wa wo ba. Beni le pe ya. Na wo bu ni san.
Obeyaba. It's a woman house. So here mo no. It's going to more than this. When still. Hairdresser you. We are dressing me. I go pay ani. So we are woman son. Over. Member a gentleman. Tell you. So we are telling me. I go pay ani. So woman son. Over. A man to my mom. Christopher you. Christopher. I go pay ani. So woman son. Go back for the pastor them. Christopher you. We are Christopher. Second. Ìwọ pé yà ní. Ẹ̀sọ́ bá ní bùnì sàn. Ó yà wọ́ ẹ̀ pa. Ó dá bẹ̀rẹ̀ fúfurú. Ó yà wọ́ ẹ̀ pa. Ó dá bẹ̀rẹ̀ fúfurú. Hallelujah. Amen. Lọ́tà ló yọ èyí. Àwọn tó bẹ sọ̀rọ̀ sí i. Èké mi ni. Romans 10:4. Ẹ̀dẹ̀ kan Christopher Mlam. Ẹ̀sọ́ Yéṣu kúta tó mìíràn ní. Nínú tíwánù ní híọ́ yìí. Òbí bí ọtí ti tú dì. Mọ́ wò lẹ̀ wọ̀. Ẹ̀rọ̀dá sẹ̀lẹ̀ kúkú. Hallelujah. Amen. Christopher. Ọ̀pẹ̀sọ̀ abẹ́tẹ̀m. N'eji musumla. Ayé musu ní mìíràn. Na apa ha yu. Ayé nípa yẹ mọ́ ọba. Christopher. Ẹ̀rọ̀dá abẹ́tẹ̀m. Hebrew 9:9. Monoko fẹ́ lóko ma believe. Na wọ́n bí bí àwọn bí dín ìwé sùn. Ká Kristo wọ̀ pọ̀ nínú. Yéṣu kúta wọ́n jà abẹ́tẹ̀m wẹ̀ mú. Ní o bẹ check yìí. Àwọn ìṣẹ́gi sáà di kọ́lé bí o. Ọba yẹ kò ní. Wọ́n bẹ dín kọ́lé. Bẹ́ẹ̀ni ẹ̀gẹ́ jí náà. Sẹ́ni ẹ̀ṣẹ́ nínú. Lọ inú mo tún. Ìsinmi ìṣẹ́wò. Kò ní ọ̀nù sísè. Kanyana sí àti yìí. Ní oyin ní náà wà. Sẹ́ni ẹ̀bí àwọn tí bẹ́ẹ̀ náà. Hebrew 9:9. Hebrews 9:9. Ẹ̀nà ọ̀jí ọ̀kadì. Wèyí ẹ̀nà ẹ̀yẹ nsẹ̀nkyẹ̀ni. Lẹ́kọ̀ọ́. Sẹ́sọ díẹ̀. Wèyí ní nsẹ̀sùdíẹ̀. Lẹ́kọ̀ọ́ mọ́nàmọ́nà ti hì mí. Ẹ̀fà ẹ̀nẹ́ẹ̀nẹ́ asísìnà hù. Èso kan. Ẹ̀tìrẹ́sẹ̀. Níkẹ́ níhì. Ẹ̀tẹ́dí. Kàbọ̀ọ̀mẹ́ ní àtúntàn ẹ̀jẹ̀ hàn án wọ̀. Ẹ̀fọ̀rìbọ̀ yẹ bọ́dí mẹ́rin àti lù. Bẹ́ẹ̀ni ẹ̀ máa hàn nínú ma. Lóní màmá ó já mi. Bẹ́ẹ̀ni ẹ̀ máa hàn. None mama ó já mi ò tí mi máa sọ. Ẹ̀sùn mi máa ní ọba bẹ́ẹ̀ sún mẹ́rin àti nínú àkúmọ̀ bẹ́ẹ̀ ti sẹ́ni ẹ̀fẹ́. Ọ̀nà kẹ́ ọ̀gẹ̀ ìyá ni yóò chẹ́kì. Wọ́n wọ́n chẹ́kì ní àwọn ebú ní nsá. Kẹ̀fọ́rọ̀ yóò chẹ́kì. Ẹni ní àwọn awúpa. Ahán ni ọ̀. Yẹ má. Ní mi ní àmàmà ó já mi. Wọ́n náà wọ́n mú bẹ́yàn mi sún mi. Ní àfẹ́ yà ni. Àwọn ọmọ ayé mú kú wọ̀ mú nsá. Ní àfọ́ bí yò. Àwọn ọmọ awúpa. Ebe yẹn ni àtúnyì máa tó. Ẹ má wọ̀ wọn kúmọ̀ mú bẹ́ẹ̀ ti. Ebe yẹn náà fi mi máa Ẹ tẹ̀. má wọ̀ wọn kúmọ̀ mú bẹ́ẹ̀ ti. Ẹ yàtọ̀ ẹ̀lẹ̀ kan. Sẹ́ńdẹ̀ onímúsẹ̀. Kẹ̀fẹ́ yà ni. Ògùn ní nsá. Ètò. Ìwọ̀n ẹ̀ ń ti. Ẹ̀lẹ̀ kan. Onímúsẹ̀. Kẹ̀fọ́ bí yò. Ọ̀wúpa. Ètò. Ìwọ̀n ti. Lọ́nà ní màmá ó já mi. Ní ọba bẹ́ẹ̀ sún yàn mí nù. Nínú ẹ̀ máa ń lè kí ibẹ̀ tọ̀. Wèyí bẹ́ẹ̀ má nà kúmọ̀ mú ti. Lọ́dún kó tó mi lọ mi. Màmú tẹ̀tẹ̀ tẹ̀sílẹ̀ yìí. Èké mi ni. Kòsí dẹ̀. Ẹ̀sẹ̀ kan níyẹn ni. Ẹ̀sán dẹ̀ tíyaní. Kẹ́dà. Ẹni ìsán. Kẹ́hẹ́ tumi fùsí mi. Ẹni ẹ̀hún tí amamrẹ̀ nù. Sẹ́ àhẹ́ ẹ̀nà ọkọ̀. Ẹnu nkwa na wèé hu afa hù. Ẹ̀nà ọ̀mẹ̀túwọ̀. Wèé mú nyinaa nù. Èlò bùrọ̀fọ́ mi níhì. Mùnà mú ní tìyẹ̀. Ní màá ní sí kẹ̀yà sí Àyè bẹ́ẹ̀ ní. tẹ̀nà sí. Kẹ̀yà sí bẹ́ẹ̀ ní mọ́ ọmọ afẹ́ ní ìtúwọ́. Ẹ̀hẹ̀ kẹ̀kẹ́. Ọbẹ̀ tẹ̀nà sí kó sí dẹ̀rẹ̀ àdébẹ́yẹ nkọ̀fọ́ nyinaa fúfurọ̀. Hallelujah. Nyama nyinaa foforɔ. Hallelujah. Amen. Bàtà gbé kò tẹ́sí Hebrews 10:22. Hebrews 10:22. Lọ àtúmọ̀dé òkè hàn. Tiẹ̀ sí mi káàkiri òsè. Kò sí mi náà mẹ́rin. Amamrẹ̀ yìí. Àbáyé ṣe débi tí. Ọbẹ̀ tẹ̀nà sí ní ti àwọn mi. Kí àjábẹ̀ ni máa máa pè ní ìtúwọ́. Ẹ̀kọ́ pèsè àdébẹ́yẹ nyama nyinaa fúfurọ̀. Lọ bí wàá ní New Testament mi o. Ṣé ẹ̀wọ̀ New Testament mú? Bàtà ẹ̀jẹ̀ mi hẹ̀ mi o. Ẹ̀wọ̀ ẹ̀sùn fúfurọ̀ ni ẹ̀dẹ́dẹ̀ ní fúfurọ̀ ni mu. Kí sọ̀bà pé ní yẹn. Èyí sì tún àbẹ́yẹ nyama fúfurọ̀. Lọ pé aká ìyá ni Ẹ̀sìn o. náà ẹ̀kọ́ ká ìyá wẹ́pù ní sẹ́ńtì. Pé aká ìrẹ̀lẹ̀ fọ́. Ẹ̀kọ́ ká ìyá wẹ́pù bá ti o. Pé aká ìrẹ̀lẹ̀ kí ló Ẹ̀kọ́ fọ́. ká ìyá pọ̀npá bó ní bí o. Tẹ́ o ta ó yóò yẹ. Ṣèwúdí wọn ká wọ́n yírí à. Tẹ́ a sọ lè yẹ. Ẹ̀kọ́ àsọ̀rí à. Mú kó bó Ìyá rè. àti bí ẹ̀dùn. Hallelujah. Amen. Èké mi ni. Hebrews 10:22. Lọ́hìọ̀. Ẹnu ti. Nyẹ́hẹ́ ní wàá wọ̀ sú mi ní sú ní mi sọ. Mo máa yẹ fún àkómẹ́ mú ti o. Kẹ̀hẹ́ mi kẹ̀yẹ mi. Ẹni ti di e. Nẹ́pìtì. Ẹ̀kọ́ ti pè. Kẹ́hẹ́ wọ̀ kẹ́sùmọ́ òhè. Ẹtú yẹn bẹ̀rẹ̀ ràdé. Nyẹ́hẹ́ ní wàá tún wà tú he bọ̀ ní. Ìyá náà tu wà tu rè. Nyẹ́hẹ́ ní atú wà tú he bọ̀ ní wà he nílé bẹ́ wọ̀ fọ́ bu he. Máa yẹ bó yẹn ti àkómẹ́ hu. Ẹ̀kọ́ pèsè yẹn hu nìmdí ẹ̀bù yẹ fọ. Hallelujah. Amen. Lọ nyɛ ne Kristo mu Mo wɔ. máa yẹ sọ̀kúsọ̀ mo Ne ní. pɛsi hɛn wɔ. Àwọn bẹ bu ọmọ yẹn nù. Etu wa tu yɛ. Ẹni tí àkómẹ́ hu. Ne wa jɛ wa ekoto. Ọ̀yẹ́ bu yẹn hu ntẹ̀. Gama o ja Ẹ̀wọ̀n mi. nyàmì sún hu. Ne wa eyi le ko. Ayọ̀ hu nìmdí ẹ̀kọ́kú yẹ fọ. Lọ kɔlɔ yoko cɛ ti. Ṣèwú tẹ̀kọ́ ọba adé. Eyi le ku le. Hu nìmdí ẹ̀bù ní fọ. Hallelujah. Amen. Lọ jɛma tɔn mi o. Sáà tẹ̀sẹ̀ nà nyẹ. Ɛnɛ ìtɔn mo lọ. Yàmá tẹ̀rẹ̀ wì. Wàlá yi o. Ẹ̀yẹ nfa. Kɛ onu sisi. Ṣèwé ntí àṣìyẹ. Kɛkɛrɛ ma biri paa mu. Ẹ̀dẹ̀ méjì àwòmá náà mà o. Ne wa ma fi ale. Àwọn ètùmí afrẹ́ mi. Ne ma biri mu. Ọbẹ̀ pítà mi sẹ́mi. Bɛrɛ eŋɛji na wa. Sẹ́mi sẹ́mi nù. Ali no osun kan. Ẹ̀yẹ bí a ó fẹsẹ̀. Òkè ma tumu yi. Mo ní mi bẹ́ kàtà. Ne bɛ pan mi. Ẹ̀wọ̀ ẹ̀mìnẹ̀ fúnfọ̀ mi. Yé nɔmba jí. Ẹ̀dẹ̀ mi náà mà ní yé. 024 024 65 65 72 72 87. 87. Last number 2. Last number is 2. Your WhatsApp number WhatsApp number ní yé. 0245 0245 44 44 10
40. Come around on them face to face. I hope I saw a woman in the name. No lemo, a bio. I don't want to be by Yona. Nigga preaching. I often some panel. Yeah, you do. What call you to? Not evangelist. Call to evangelist. Mawubi Yona. Omana. Obani. She's a monk of a so. Toya, Facebook. Facebook. Mawubi Yona. Mawubi Yona. Ko evangelist of here. Evangelist ne ka. Mawubi Yona. Mawubi Yona. Omana. No bani. I wait na ta man ko for. Mama, ne we binyaje ka choke. Comfort bad. Hallelujah. Amen. Can you catch okay? Hallelujah. Mawune ejo kura. Amen. Bye bye. Mawubi Yona, spread the word.